Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче тепӗр темиҫе минутран ҫӗнӗ спектакль «Юратӑва ҫул парӑр» камит пуҫланать. Ӑна Арсений Тарасов пьеси тӑрӑх лартнӑ. Постановка куракана мӗн вӗҫне ҫитиччен тыткӑнлать. Кун пирки пирӗн сюжетра. Ӗҫ-пуҫ хулара нумай ҫул пурӑнакан мӑшӑрӑн хваттерӗнче пулса иртет. Ольгӑпа Викентий Павловсем ҫӗрле кӗтмен ҫӗртен Магаданран телеграмма илеҫҫӗ. Унта «Ҫул парӑр, граф килет» тесе ҫырнӑ. Ирхине чӑнах та граф персе ҫитсен мӑшӑрсен лӑпкӑ пурнӑҫӗ вӗҫленет. Иккен тахҫан граф тата Ольга ача чухне пӗр баракра пурӑннӑ. Арӑмӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ хыҫҫӑн вӑл тӑван тӑрӑха таврӑнма шут тытнӑ. Пӗрле пӗр чӑматан укҫа йӑтса килнӗ. Ҫемье пуҫӗ Викентий тӳрех лайӑх мар шутлама пуҫлать, арӑмне кӗвӗҫме тытӑнать. Рольсенче чӑваш халӑх артисчӗсем Валентина Ивановӑпа Сергей Иванов, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗсем Николай Сергеевпа Аркадий Андреев. Хам сӑнар пирки куракансем килсе пӑхчӑр сцена ҫинче. Мӗн калама пулать ӗнтӗ? Пурнӑҫра, паллах, пурнӑҫра ун пек ҫынсем туллиех. Туллиех ун пек ҫынсем. Ҫавӑн пек супӑньсӑр кӗрсе тухакан, супӑньсӑр тетпӗр ӗнтӗ, кӗрсе тухаканнисем. Кунта тав сӑмахӗ калас килет Арсений Тарасова. Мӗншӗн тесессӗн Арсений Тарасовӑн нумай пьесинче вылянӑ эпӗ. Малтанхи утӑмӗсене, драматургинче малтанхи утӑмӗсене тунӑ чухнехисенче те пьесине вуланӑ хыҫҫӑн тӳрех питӗ килӗшрӗ мана вӑл. Тӳрех ярса илет. Спектакль режиссерӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Валерий Карпов Арсений Тарасов авторпа пуҫласа ӗҫлет. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх, малтанах сценари ӑна кӑмӑла кайман. Ҫапах та тӑрӑшнӑ май ытларах та ытларах тыткӑнланӑ. Чи малтанах вуласан кӑштах шиклентӗм, мӗншӗн тесен кӑштах шаблон пекрех туйӑнчӗ пьеси, кӑштах тусах ҫитереймен пек туйӑнчӗ. Пит хаваслах пек туйӑнмарӗ. Ҫапах та ӗҫлесен-ӗҫлесен, ну, ӗҫлеме пуҫларӑмӑр ӗнтӗ, ӗҫлесен вара кӑштах тупсӑмӗсе тупма, шырама хӑтланса пӑхрӑмӑр. Майпен-майпен пуҫтартӑмӑр ҫак тарана. Чӑваш халӑх артисчӗ Сергей Иванов вара Арсений Тарасов пултарулӑхне лайӑх пӗлет. Ку автор пьесинче вӑл унччен те вылянӑ. Хальхинче ӑна Ваҫҫа сантехник сӑнарне шанса панӑ. Кулӑшларах сӑнар ӗнтӗ, мӗншӗн тесен сантехниксем сахалтарах урӑ ҫӳреҫҫӗ пуль теп. Кунта та ӗнтӗ вӑл Арсений Тарасов ҫырса панӑ кӑштах ӗҫкелекен сӑнар. Арсений Тарасов ҫак камите ҫырнӑшӑн питӗ хавас, мӗншӗн тесен эпир нумай пулмасть унӑн спектакльне кӑлартӑмӑр. Туя туй пек тӑвар-и Валерий Николаевич Яковлев лартрӗ. Унта та питӗ лайӑх сӑнар ҫырса панӑ, кунта та питӗ лайӑх сӑнар ҫырса панӑ. Спектаклӗсем те халӑха питӗ килӗшеҫҫӗ, халӑх лӑк тулли ҫӳрет. Ман шутпа, унӑн ҫак еннелле ҫырмалла та ҫырмалла. Спектакль мӗнле пуҫланнӑ, ҫавӑн пекех мӑшӑр тепӗр телеграмма илнипе вӗҫленет. Унта мӗн пирки пӗлтернӗ тата графӑн ӑҫтан пӗр чӑматан укҫа? Кун пирки эсир спектакле курсан пӗлӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.